Hundul ma hita. Ala naeng masuk ma parmingguonta, parjolo ma hita martangiang na hohom. Martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Huria ni Tuhanta, na marpungu do hita di bagas joro on, marsaor dohot dongan sahaporseaon. Alani hutabi hami ma sude ruas ni huria. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu ma di Tama do pujionta Debata parholong roha, na marparmudumuduhon hita mandalani ngolunta sahat tu tingki on. Di na taingot ragam ni angka na masa tu hita, arsak nang las ni roha, ingkon lam marsihohot do hita di bagasan haporseaon tu Debata. Songon hata ni Debata na mandok, alai anggo halak partigor i, mangolu do binahen ni parsihohotna marhaporseaon. I do pos ni roha di bagasan Debata. Pujionnami ma Ho tongtong, Tuhan Debata haposannami. Tahalashon do di Minggu paduahon dung Trinitatis, dipatupa hurianta pesta parheheon parompuan HKBP Mampang Prapatan di bagasan tema, Dibenarkan oleh Karena Iman. Subtema, Kebangkitan Rohani Perempuan Menjadi Sarana untuk Meningkatkan Kualitas Rohani Perempuan dan Memperkuat Peranannya dalam Kehidupan Beriman serta Membangun Komunitas Perempuan yang Kuat, Solid, dan Berkesinambungan. I ma na tahirim patar di ngolu ni angka parompuan ni hurianta. Alani di bagasan las ni roha na marojahan sian haporseaon tu Tuhan Debata. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on ninna Tuhan Jahowa: Ianggo halak partigor i mangolu do binahen ni parsihohotna marhaporseaon. Alai anggo di halak parjahat, ndang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang maruja-rujanan na roa, manang mangansi marhite-hite goar ni Debata. Ai di na tarsosak, dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do sidohonon goar ni Debata. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikMi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami, ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom. Jala hupartopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia i, songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangolu. Sesa ma saluhut hageduhonnami dohot pangalaosionnami marhitehite pangulanami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do baenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita. Refleksi parheheon ina. Huria ni Tuhanta, rap ma hita mangarimangrimangi paringkilon ni angka ina na setia mangulahon angka ulaonna siganup ari. Ale Tuhan Debata, parbisuhi ma angka ina ni huriam. Asa gale do hami mangulahon angka ulaonnami, Alani godang na ingkon radotannami siganup ari. Ale Tuhan Debata, parbisuhi ma angka ina ni huriam. Sipata bisuseaon do hami mamingkiri masa depan ni angka ianakkonnami. Tarlumobi molo adong permasalahan di ianakkonnami, jotjot do hami mangkilala gabe ina na gok hahurangan mangajari angka ianakkonnami. Ale Tuhan Debata, parbisuhi ma angka ina ni huriam. Marungkil tong hami molo adong parungkilon di keluarga taringot tu perekonomian, hahipason, nang di parsaripeonnami. Tung na jotjot do hami mansalahon dirinami, nang disalahon jolma molo adong na hurang di keluarganami. Ale Tuhan Debata, parbisuhi ma angka ina ni huriam. Sipata loja situtu hilalaonnami, ala tong do ingkon hupingkiri hami sude angka pinomparnami, nang parsaoran di gareja, dohot di humaliang pe. Ale Tuhan Debata, parbisuhi ma angka ina ni huriam. Sipata tangis do hami di habunion mamingkiri saluhutna. Alai tong do sai adong na mandok, so adong na huulanami. Di na ingot hamu angka parungkilonmuna i, aha do na naeng dohononmuna tu Debata? Di na tongtong angka ina satia manangiangkon dohot mamparjuangkon las ni roha tu sude keluarga halomoan ni rohana, tatangiangkon ma. Ale Tuhan Debata, pargogoi jala parbisuhi ma angka ina ni huriam. Tahamauliatehon ma holong ni roha, lambas ni roha, dohot hatoguon ni angka ina na gabe pasupasu di keluarga, gareja, dohot masyarakat. Huhamauliatehon hami do sude na naung diulahon angka inanami. Sai tongtong ma di bagasan pangaramotion ni Debata nasida saluhutna. Di hurianta HKBP Mampang Prapatan, nunga diulahon angka kegiatan laho paheheon angka ina di angka ari naung salpu, i ma beauty class dohot kebersamaan, bakti sosial Tuhem, nang angka latihan pamujion tu Debata di ari na marlas ni roha on. Sai tutu ma marhite ulaon i lam tu hehena angka ina ni hurianta on, asa lam marsangap Debata marhite angka ulaonta. Amen. Marende ma hita. Turpuk epistel di Minggu sadari on, i ma na tarsurat Habakuk bindu 2, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 5. Tajaha ma marsingkat sorin. Di atas panatapanku do ahu jongjong, jala tindang ahu tu partanobatoan. Jala manatapnatap ahu marnida manang aha sidohononna tu ahu. Jala ndang aha alusna taringot tu alualungku. Jadi ninna Jahowa mangalusi ahu, surathon ma pangungkapon i, jala uhirhon tu angka batu panuratan, asa tangkas tarjaha nang pamolus. Ai taringot tu tingki sogot dope pangungkapon i, jala hapogan mareahi ujung, jala ndang margabus. Tung sura pe lumemba, sai paimaima ma i, ai sai na ro do sogot ndang tagamon tartading. Ida ma, na teal do ibana, ndang tigor rohana di bagasan. Alai anggo halak patigor i, mangolu do binahen ni parsihohotna marhaporseaon. Tongon tahe, pangoseose do i anggo anggur, jungkat do baoa i, dibahen ndang marparnadianan, dipaurak do butuhana songon parbeguan, jala songon hamatean do ibana, na so olo mahap, dipapungupungu tu ibana saluhut angka bangso, jala dipaluhut tu ibana sude angka marga. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Marende ma hita. Jongjong ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Kata sambutan sian Ketua SPH. Na huparsangapi hami, Amang Pandita Resort, Amang Pandita Dahlan Munte, M.Th. Na huparsangapi hami, Inang Pandita Huria, Inang Pandita Lidia Butarbutar, M.Th. Na huparsangapi hami, Amang dohot Inang Parhalado HKBP Mampang Prapatan. Na huhaholongi hami, Amang, Inang, dohot sude ruas ni garejata HKBP Mampang Prapatan on. Tama do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, di siala denggan ni basana dohot asi rohana, boi hita mangadopi parmingguonta sadari on, tarlumobi boi hita patupahon acara puncak parheheon Seksi Parompuan Huria HKBP Mampang Prapatan taon 2026 on. Kegiatan parheheon ina atau SPH HKBP Mampang, i ma kegiatan non rutin na dilaksanahon sebagai program kegiatan SPH. Kegiatan non rutin na asing, i ma retreat SPH, mandulo na marsahit, melayat yang meninggal, dohot kegiatan na asing. Adong do kegiatan rutin i ma PHD, Patanakhon Hata ni Debata. Patanakhon Hata ni Debata, Ina Debora diselenggarahon setiap 2 minggu sekali, hari Sabtu. Ina Hana diselenggarahon setiap 2 minggu sekali, hari Selasa, dohot Ina Kamis dilaksanahon setiap hari Kamis setiap minggu. Denggan do mardalan sude kegiatan rutin maupun non rutin on sian partongaan taon na salpu dohot sadari on. Alai, lam godang do huilala hami angka ina di garejata on ndang mandohoti dope PHD na diparade huria. Jadi, masihol do hami asa sude angka ina boi mandohoti disesuaian dohot tingki na tersedia di ibana dohot posisi dirina. Jadi, di antara na tolu on boi dipilit. Jadi, boi hari Selasa, hari Kamis, dohot hari Sabtu. Boasa, alana hombar tu hata ni Debata dohot endenta na tahaporseai, adong do didokkon songon on. Lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Terus, tambahononna ma ondeng di hamu. Haleluya, haleluya. Jadi hami marharap angka ina di garejata, asa dapot ondeng hita, asa maria hita sian tu hata Debata, talului ma hatigoran ni hata Debata, aktif hita di hurianta, mandohoti angka PHD na diparade hurianta. Jadi songon i ma. Dison mandok mauliate do hami tu sude na terlibat di setiap acara SPH, acara parheheon, i ma amang dohot inang parhalado, amang dohot inang pandita, dohot sude angka ina na boi mangalehon tingkina tu kegiatan SPH. Sai dipargogoi Tuhanta ma hita melayani di garejanta na tahaholongi on. Jadi songon i ma hata sian hami, sai dipasupasu Tuhanta ma hita, songon hata ni natuatua, marumpasa ma hita, marumpasa ma au dison. Nidurung ma situma, laos dapot ma porapora. Pamasumasu ma Tuhanta, asa luhut ma hita marlas ni roha. Songon i ma hata sian hami, sai dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Amin. Diuduti ma muse, mandok hata ma sian ketua parheheon SPH. Syalom. Na huparsangap hami, Amang Pandita Dahlan Munte, Inang Pandita Lidia Butarbutar, parhalado, dohot amang ina ni huria na hinaholongan ni Debata. Parjolo sahali mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata Pardenggan Basa, ala asi ni rohana, boi do hita mandohoti parmingguon, tarlumobi nuaeng boi hita patupahon acara puncak parheheon Seksi Perempuan HKBP Mampang Prapatan taon 2026. Rangkaian acara parheheon SPH dimulai dari kegiatan pra-parheheon yang terdiri dari kegiatan bazar yang dilakukan sebanyak dua kali, yaitu pada bulan April dan Mei. Latihan koor kantata, latihan fragmen, beauty class yang dilanjutkan dengan kebersamaan acara makan bersama. Kemudian kami juga melakukan kegiatan amal berupa kunjungan ke rumah singgah home hingga acara puncak pada hari ini. Puji Tuhan, semua kegiatan sudah berjalan dengan baik dan sesuai dengan yang direncanakan. Tema parheheon kali ini adalah Dibenarkan Karena Iman, yang diambil dari Galatia 2 ayat 15 sampai 21. Sesuai tema, melalui parheheon SPH, diharapkan kaum perempuan dapat meningkatkan kualitas rohaninya untuk memperkuat peranannya dalam keluarga, yang pada dasarnya ini juga berhubungan erat dengan tema pelayanan HKBP tahun 2026, yaitu pengajaran iman di tengah keluarga. Pada kesempatan ini, kami panitia juga mengucapkan banyak terima kasih kepada Amang dan Inang Pendeta, parhalado, tim musik, pelatih koor, dan semua pihak yang telah membantu kami dalam mempersiapkan acara parheheon ini. Setelah ini, mari kita saksikan pujian untuk Tuhan kita melalui persembahan kantata dan fragmen keluarga dari Seksi Perempuan Huria. Tuhan memberkati kita semua. Diuduti ma muse koor SPH. Di tengah perjalanan kehidupan yang penuh warna, ada tawa yang menghangatkan, ada air mata yang menguatkan, ada harapan yang terus diperjuangkan. Kita kembali diingatkan bahwa ada satu pribadi yang tidak pernah berubah, yang setia menopang setiap langkah dan memelihara setiap keluarga yang bersandar kepada-Nya. Dalam tahun transformasi, pengajaran iman di tengah keluarga, kita diajak untuk menata kembali hati dan rumah tangga kita di atas dasar yang kokoh. Sebab keluarga bukan sekedar tempat kita tinggal, melainkan tempat kasih Tuhan dinyatakan, iman diwariskan, dan pengharapan dipelihara dari generasi ke generasi. Melalui pujian "Hanyalah Dia", marilah kita mengarahkan pandangan kepada Tuhan, Sang Sumber Kehidupan. Ketika kekuatan manusia terbatas dan dunia menawarkan begitu banyak sandaran yang semu, hanya Dia yang tetap setia menjadi perlindungan, penghiburan, dan harapan yang tidak mengecewakan. Dan melalui pujian "Harta yang Paling Berharga", kita diajak mensyukuri anugerah keluarga yang Tuhan percayakan kepada kita, lebih berharga daripada segala kekayaan dunia. Keluarga adalah ladang kasih tempat Tuhan bekerja, membentuk hati, dan menghadirkan kasih-Nya setiap hari. Kiranya melalui setiap bait yang dinaikkan, hati kita semakin dilembutkan, iman kita semakin diteguhkan, dan keluarga-keluarga kita semakin dipulihkan oleh kasih Kristus. Biarlah Tuhan tetap menjadi pusat kehidupan kita, sebab ketika Tuhan berdiam di tengah keluarga, di sanalah damai, sukacita, dan berkat-Nya melimpah. Mari kita memuji dan memuliakan nama Tuhan. Amin. Tabege ma tingting masa di minggunta sadari on. Tabege ma tingting ni huriata di bagasan minggu on. Sada, goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu paduahon dung Trinitatis, dohot topik Dipintori ala Haporseaon, Galatia 2 ayat 15 sahat 21. Dua, Retret Persekutuan Ama Distrik 8 DKI Jakarta. Di ari Jumat sahat Minggu, 12 sahat 14 Juni 2026, nunga dipatupa Retret Persekutuan Ama Distrik 8 DKI Jakarta taon 2026, maringanan di Wisma Kinasi Depok. Sian gereja borhat ma Seksi Ama HKBP Mampang Prapatan, Amang P. Sinurat, laho mandohoti ulaon on. Tolu, Youth Bible Camp HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di ari Selasa sahat Rabu, 17 sahat 18 Juni 2026, dipatupa do Youth Bible Camp tu seksi remaja se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, maringanan di Gunung Mas, Jawa Barat. Sian huria borhat ma anggota remaja, i ma Prayer Sitorus, Sara Manullang, Angel Pardede, dan Natasha Purba. Opat, pelean amplop gotilon dohot taon transformasi 2026. Sadari on Minggu, 14 Juni 2026, tapasahat ma pelean amplop tu kebutuhan angka ulaon ni huria na marpardomuan tu pesta gotilon dohot taon transformasi HKBP taon 2026. Tapasahat ma i di tingki marsijalangan, diparade do inganan di lambung ni pintu haruar. Lima, persembahan diakoni. Di ari Minggu 21 Juni 2026, di parmingguan pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul 9.30 bahasa Batak, dohot pukul 17 ibadah sore, tapatupa pelean amplop diakoni laho mangurupi panghobasion diakoni huria. Ala ni i tapasahat ma di tingki marsijalangan dung simpul parmingguan. Onom, pandidion na badia. Di ari Minggu 21 Juni 2026, naeng patupaon do pandidion na badia, pinabotohon tu sude ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan, angka natoras na naeng mamboan ianakhonna manjalo pandidion na badia, asa pasurathon ianakhonna marhite na manjalo jala mangisi formulir pandidion na badia na pinarade ni hurianta. Jala dipatupa do konseling tu angka natoras na laho tardidi di ari Jumat, 19 Juni, Jumat 19 Juni 2026, pukul 17 WIB di konsistori. Pitu, pendaftaran parguru malua taon ajaran 2026-2027. Pinabotohon tu ruas ni HKBP Mampang Prapatan, nunga dibuka pendaftaran parguru malua taon ajaran 2026-2027. Tu ruas na naeng mandaftar gabe peserta, asa mangisi formulir dengan membawa fotokopi surat tardidi, akte lahir, jala dipasahat ma tu sintua wijk. 8, Bazar Gotilon dohot Taon Transformasi taon 2026. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan Tahun Transformasi tahun 2026, akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bazar untuk setiap wijk. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Tanggal 5 Juli, wijk 4, tanggal 19 Juli, wijk 5. 9, laporan keuangan Gotilon dan Tahun Transformasi 2026. Hombar tu pesta Gotilon dohot Tahun Transformasi 2026, tasosoi ma tu sude ruas di ganup wijk, asa mulai martahap papunguhon silua marhite sintua wijk. Tadukung ma i marhite na mangalehon na dumenggan songon tanda hamauliateon tu Debata. Lampiran keuangan terlampir di warta. 10, Family Gathering wijk 1. Hombar tu pra perayaan pesta Gotilon dohot Taon Transformasi taon 2026 di ari Selasa, 16 Juli 2026, naeng dipatupaon do Family Gathering wijk 1, maringanan di Taman Impian Jaya Ancol. Pinabotohon tu sude ruas ni huria di wijk 1, asa mendukung huhut ro mandohoti kegiatan on. Pendaftaran dapat dilaksanakan melalui sintua wijk 1. 11, parheheon parampuan huria. Sadari on Minggu 14 Juni 2026, di parmingguan pukul 9.30 WIB, i ma puncak parheheon parampuan huria. Tema, diberikan oleh karena iman, Galatia 2 ayat 15 sampai 21, dohot subtema, kebangkitan rohani perempuan menjadi sarana untuk meningkatkan kualitas rohani perempuan dan memperkuat peranannya dalam kehidupan beriman, serta membangun komunitas perempuan yang kuat, solid, dan berkesinambungan. Dung sidung tingting pinasahat ma, sudah berlanjut. 12. Workshop musik dan pemandu lagu. Di ari Sabtu 20 Juni 2026, pukul 8.30 WIB di gedung gereja, Seksi Musik HKBP Mampang Prapatan, naeng patupaon do workshop pembinaan pemusik dohot pemandu lagu. Pendaftaran boi do marhite ketua seksi musik, i ma J.C. Siagian. Pinaboto tu sude pelayan pemusik dohot pemandu lagu asa mendukung jala mandohoti ulaon on. 13, jadwal kegiatan tengah minggu. Angka jadwal kegiatan parpunguan di parsitonggaan ni minggu boi ma taihuthon hombar naung diaturhon di buku tingting. 14, partangiangan wijk. Di ari Selasa 16 Juni 2026, mamungka pukul 19.30 WIB, patupaonta do partangiangan wijk, i ma wijk 2, dituanrumai keluarga Wiki Manalu boru Siahaan di konsistori. Wijk 4, dituanrumahi keluarga Sintua D. Siagian boru Aruan di Jalan Pejaten Raya Kavling 5, Pejaten Barat, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Rap ma hita mandohoti partangiangan i, secara khusus ruas ni wijk 2 dohot 4. 15. Marbagas tingting parjolo. Naung manjalo pasupasu parbagasan, i ma Josep Ro Parulian Siahaan, anak ni amanta M. Yunus Siahaan na hinan, tubu ni inang Norma Tampubolon na hinan, ruas ni huria GKI Kebayoran Baru, dohot Nurmala Tapian Elisabet Sinaga, boru ni amanta Mangasal Sinaga, tubu ni inang Nuri boru Situmorang, ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan, wijk 1, pamasumasuon di ari Sabtu 27 Juni 2026, pukul 8.30 WIB, maringanan di HKBP Mampang Prapatan. Tuhanta ma na mamasumasu ulaon i. 16, ruas na tamba. Mamungka sadari on Minggu 14 Juni 2026, gabe ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan, keluarga Mandataris Simbolon, Esrina boru Pandiangan, alamat Jalan Pengadegan Selatan Raya nomor 1, RT 1, RW 4, Pengadegan, masuk wijk 4. Perkenalan bagi amanta dan inanta boleh berdiri. Mauliate. 17. Ruas na marsahit. Taboan ma di bagasan tangiangta angka ruas na marsahit, hata ni Debata, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Psalmen 37 ayat 5. 18, na marulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata, di tanganna siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamauliaon. Poda 3 ayat 16. 19, na marulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on, didok hata ni Debata, alai di jolo ni saluhutna, masihaholongan situtu ma hamu, ai dihungkupi haholongan ni roha i do godang dosa. 1 Petrus 4 ayat 8. 20, parhepengon terlampir. Angka pelean hamauliateon dohot na asing na so jinaha di tingting on, taida ma di harotas acara na adong di hita be. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan saminggu on, Tuhanta ma mamasumasu. Tabege ma fragmen sian SPH. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, hidup keluarga Kristiani seringkali diwarnai oleh berbagai cerita tentang pergumulan, harapan, dan kasih Tuhan yang tak pernah berhenti. Melalui fragmen yang akan kita saksikan ini, kita diajak untuk melihat bagaimana Tuhan bekerja dalam setiap kisah kehidupan. Fragmen dengan judul Keluarga yang Diberkati diperankan oleh Punguan Parempuan HKBP Mampang Prapatan. Selamat menyaksikan. Matahari belum sepenuhnya bangun. Pagi-pagi benar, Maria, seorang ibu dengan dua orang anak, wanita yang baik dan sayang kepada keluarga, harus segera pergi bekerja, meninggalkan anak-anak, dan berpamitan dengan inang simatua yang tinggal bersama dia dan suaminya. Inang, aku pamit ya. Bapak Samuel udah nunggu di depan. Titip anak-anak ya, Inang. Nanti Inang tolong kasih makan, sarapan dan vitaminnya ya, Nang, ya. Si Bibi datangnya sekitar jam 8, Inang. Jam piga hamu mulak? Siang on rapat do hami, naeng kunjungan hami tu Garut. Bornginna adong latihan koor. Unang borngin ua mulak da, ndang adong annon manjaga dakdanak on. Olo, Inang, aku usahakan ya, Inang, ya. Pamit ya, Inang. Opul yang sibuk mengurus kedua cucu dari anaknya tidak bisa menolak jika harus dititipkan lagi cucu dari boru kesayangannya. Sarah adalah boru yang manja, seorang wanita ibu rumah tangga dengan banyak kegiatan datang tiba-tiba. Mama, aku titip Simon ya. Soalnya aku mau pergi padel sama teman-teman. Habis itu ada arisan bentar, Ma. Aku nggak lama kok. Kalau Mama mau pergi, titip aja Simon sama Bibi ya, Ma. Eh, tahe, ho pe ma Simon. Ndang diboan ho si Simon i tu padel-padel i. Naeng laho do ahu rapat annon. Ndang mungkin tinggalhononku dakdanak holan tu si Bibi. Sarupa do hamu sude. Ndang adong na mangantusi ahu. Ahu pe godang do acarangku. Mamaku sayang, jangan marah-marah dong. Mertuaku kan di kampung, Ma. Ke siapa lagi aku minta tolong jagain Simon kalau bukan ke Mama? Nanti aku bawain tiramisu ya buat Mama. Dadah, Mama. Ia, tiramisumi. Ndang huantusi. Eh, unang lupa ho da sogot partangiangan wijk di jabunta. Ro ma ho, asa urupi omak dohot edam. Opung yang kesal semakin kesal karena melihat cucunya bertengkar dan membiarkan diri dikuasai dan dipengaruhi iblis, sehingga damai sejahtera jauh dari hatinya. Sip jo hamu, adong telepon sian dongan ni ompung. Syalom, Eda. Boha do kabarmu? Syalom, Eda, baik. Boha do annon, ro do ho rapat dohot markoor? Ndang boi ahu, Eda, alana dititiphon omak ni si Simon, si Simon dison. Jadi ndang mungkin tinggalhononku halak i dohot si Bibi. Jadi ndang boi ahu dohot marrapot, koor pe ndang boi ahu dohot. Ba i do, holan na manjaga pahompu do ho kan? Holan na manjaga pahompu. Olo do ho antong diatur borumi dohot parumaenmi. Nga ma, Eda, Eda, sehat-sehat ma hita. Syalom. Syalom. Opung mulai terpengaruh dengan omongan temannya di telepon. Dia berbicara kepada dirinya sendiri sambil merenung dan membiarkan diri mendengar bisikan si iblis, sehingga ia terus berpikiran negatif. Aku sebenarnya sayang sama cucuku. Tapi kayaknya parumaen dan boruku nggak sayang lah sama aku. Dibuatnya capek aku seperti ini. Jangan-jangan mereka pingin aku cepat mati. Hari semakin malam, rasa kesal di hati Opung semakin membara. Maria parumaen dan Sarah borunya belum juga pulang, bahkan tidak bisa dihubungi. Iblis semakin menguasai hati dan pikiran Opo hingga mulai mempengaruhi suasana di rumah. Halo, Bapa Samuel. Andigan do hamu mulak? Na jam piga on? Boasa ndang boi ditelepon Omak Samuel? Gabe ndang boi ahu latihan koor tu gareja. Hatop hamu mulak. Halo, Ma. Iya, Ma. Aku pun masih di kantor ini, Ma. Nanti kutelepon ya, Ma, si Mas Samuel. Udah dulu ya, Ma. Banyak kerjaanku. Halo, Mi. Di mana kamu? Kok lama kali kamu pulang, Mi? Iya, Pi. Ini aku udah di depan rumah kok. Kenapa lama banget kamu pulangnya? Kasihan itu Mama capek sendirian urus anak-anak. Kamu itu kerja cuman sibuk aja di kantor, sampai lupa kamu urus anak-anakmu. Udah, masuk sana, urus anak-anakmu. Maria yang sedang lelah setelah bekerja tidak dapat menahan emosi dan membiarkan iblis menguasai dirinya, sehingga konflik pun terjadi. Inang, maaf ya Inang, aku kemalaman. Tadi aku mendadak ada rapat dengan atasan. Aku nggak denger telepon Inang, karena tadi masih di silent. Anak-anak sudah makan kan, Inang? Na godangan alasanmu, Omak Samuel. Gabe ndang boi ahu latihan koor tu gareja, alani ho, omak ni si Simon pe ndang mulak dope. Sarupa do hamu na dua. Ndang adong hamu na mangantusi ahu. Inang, aku kan udah minta maaf loh, Inang. Inang, aku juga capek loh, Inang. Aku kerja dari pagi sampai malam, Inang. Janganlah samain aku sama Ida Mas Simon yang kerjanya cuma ngopi-ngopi doang. Inang sebenarnya nggak ngerti aku. Kenapa ini ribut-ribut? Mak, sorry aku lama. Tadi temenku ngajak makan kulineran di Blok M. Ini aku bawain tiramisu buat Mama. Eda, harusnya Eda jangan kayak gitu dong. Eda kan tahu, Inang itu biasanya urus Samuel. Kalau ada Simon, jadinya berantem aja mereka itu berdua. Inang jadi nggak bisa pergi. Lagian, kenapa nggak Eda aja sih yang ngajak Simon tuh kulineran ke Blok M sana? Gara-gara Eda, aku jadinya disalahin sama Inang karena Inang nggak bisa latihan koor. Loh, kok jadi aku yang salah? Ini mamaku. Ya wajar lah aku minta tolong ke dia, Eda. Eda tuh yang sok sibuk. Kenapa nggak Eda ajak aja si Samuel ke kantor? Katanya ada penitipan anak dekat kantor. Taruh aja di sana. Sip hamu sude. Mulak ho, omak ni Simon. Na ganjang ampakmu. Ho pe, omak ni Samuel. Ndang sala molo omak ni si Simon manitiphon anakkonna tu ahu. Ai omakna do ahu. Pahompungku do si Simon. Laho ma tusan, urus anakkonmu. Ingot hamu da, sogot adong partangiangan di jabu. Unang gabe pailahon hamu disi marhundang parbadai. Loja hian ahu mamereng hamu. Inang, Inang, selalu aja bela buruk sayangannya. Ih, sirik aja Ida ini. Ayo, Simon, kita pulang. Dah, Mama. Keesok harinya, tibalah partangiangan week di rumah Opung Samuel. Menjelang partangiangan, Roh Kudus memenuhi ruangan seiring datangnya pendeta dan para jemaat gereja. Horas, Inang. Horas, horas. Horas. Ai dia Bapak Samuel? Belum pulang, Nang, banyak kerjaannya. Oh, olo, Inang, toe ma. Ala naeng masuk ma hita tu acara partangiangan, parjolo ma hita martangiang na hohom, martangiang ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 690, Hibul Rohangku. Laos tandehon ma. Hibul rohangku tu Tuhan Jesus, sude ngolungku di Tuhan Jesus, ihuthononku do Tuhan Jesus, ndang olo ahu sumurut be. Ala naeng masuk ma hita tu acara khotbah, dipasahat hami ma tu Inang Pendeta. Hata ni Debata na gabe turpuk di partangianganta di borngin on, i ma na tarsurat di Pilippi 2 ayat 5. Hujaha ma dalam bahasa Indonesia. Hendaklah kamu hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Sian ayat on, kita semua diingatkan bahwa Yesus mau mengosongkan diri-Nya, mengambil rupa manusia, dan menjadi sama seperti kita manusia demi menebus dosa kita. Jadi, unang ma hita gabe halak na egois, sombong, atau mempertahankan posisi demi kepentingan pribadi. Yesus merendahkan diri-Nya dan taat kepada Bapa sampai mau mati di kayu salib demi menebus dosa kita, di mana itu adalah kematian yang paling hina dan menyakitkan. Marilah kita, inang semua, mau taat kepada Allah, sekalipun itu menuntut pengorbanan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di hataMi di bagasan partangiangan on. Pasupasu ma hami saluhutna di bagasan goar ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nunga denggan be partangianganta di bagasan borngin on, mauliate ma di hita saluhutna. Okelah, ulanglah aku ya. Mauliate da Ompu Samuel, Mak Samuel, Mak Simon. Olo, Inang. Ma, bagus ya khotbah Inang Pendeta tadi. Aku ke belakang dulu ya, Mak, ya, bantu Bibi. Iya, iya. Inang, aku istirahat duluan ya, sekalian tidurin anak-anak ya, Inang, ya. Iya, Nak, Mama juga, Inang juga mau istirahat. Partangiangan week sudah selesai. Semua tamu sudah kembali ke rumah masing-masing. Maria dan Opung saling berpamitan untuk istirahat di dalam kamar. Namun mereka tidak langsung tidur. Mereka sama-sama merenungkan perbuatan mereka. Opung, Maria dan Sarah borunya merenungkan firman Tuhan yang disampaikan dalam kehidupan mereka. Mereka pun mulai menyadari kesalahan mereka masing-masing dan merenungkan apa yang terjadi sebelumnya. Agoi Tuhan, sudah berdosa kali aku berpikir yang negatif tentang parumaen dan boruku. Aku sayang kali sebenarnya sama mereka. Tapi kadang suka datang iblis bisiki aku. Tapi terima kasihlah Tuhan, sudah Kau ingatkan aku lewat firman dari Inang Pendeta tadi. Mau apapun kata orang, tetaplah kubikin yang terbaik untuk keluargaku. Ya Tuhan, ampuni aku, Tuhan. Sudah berdosa lewat pikiran dan perkataanku ke inang dan edangku. Aku egois, Tuhan. Tapi aku mau berubah, Tuhan. Aku akan berusaha untuk lebih mengerti inang dan edangku. Bantu kami, Tuhan. Tolong kami, Tuhan, agar kami bisa saling mengerti. Terima kasih, Tuhan Yesus. Amin. Dengan bantuan Roh Kudus, Maria parumaen, hatinya tergerak untuk lebih dulu menghampiri inang simatua dan meminta maaf kepadanya. Inang, sudah tidur, Inang? Belum, Mak Samuel. Aha i? Inang, maafin aku ya, Inang. Aku sempat berpikir jelek dan berkata kasar ke Inang kemarin. Aku tahu, Inang, selama ini aku egois dan gak ngertiin Inang. Aku janji, Inang, aku bisa lebih mengerti apa yang Inang butuhkan. Besok kita sama-sama cari solusi ya, Inang, ya, supaya Inang bisa tetap pelayanan di gereja dan anak-anak kami bisa tetap terpantau. Yang penting Inang harus tahu, Inang, aku sayang sama Inang. Aku pengen kita bisa sama-sama saling mengerti ya, Inang. Inang juga minta maaf ya, Mak Samuel. Inang sering kali omong kasar sama kamu. Inang juga sempat berpikir jelek sama kamu. Dan Mak Simon juga. Inang pun sayang sama kalian semua. Saling mengerti dan rukun-rukunlah kita ya. Mak, belum tidur Mama sama Eda? Mak, maafin aku ya, Mak, soal kemarin. Aku sering banget egois dan banyak banget ngerepotin Mama. Ke depannya, aku janji, Mak, akan ngertiin Mama. Eda, aku juga minta maaf ya, Eda. Kemarin aku kasar ngomong ke Eda. Nanti sebentar sebelum Eda pulang, kita ngobrol lah ya, Da, ya. Cari solusi biar kita tidak merepotkan Inang terus. Biar Inang juga bisa tetap pelayanan di gereja. Iya, Da. Aku juga minta maaf ya ke Eda. Damai-damai dan rukunlah kita ya, Da. Mak Samuel, Mak Simon, terima kasih ya sudah mengerti. Semoga ke depannya kita bisa saling memahami, tidak egois, hidup rukun dan damai, sehingga hidup kita menjadi persembahan yang berkenan untuk Tuhan. Perempuan yang berharap kepada Bapa di surga tidak akan pernah berjalan sendiri. Di setiap air mata ada Tuhan Yesus yang memeluk. Di setiap langkah ada Roh Kudus yang menuntun. Jangan lelah, wahai perempuan. Ingatlah, kebangkitan Kristus membawa pemulihan bagi keluargamu. Terpujilah Tuhan, terpujilah Tuhan. Demikian fragmen dari Seksi Perempuan HKBP Mampang Prapatan. Tuhan Yesus memberkati. Marende ma hita, huhut papungu pelean, 1A dohot 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di parompuan HKBP Mampang Prapatan. Mauliate ma, marsaor ma hita amang inang di hata ni Debata na gabe ojahan di hita, i ma sian Galatia 2 ayat 15 sahat tu ayat 21. Galatia 2 ayat 15 sahat tu ayat 21, hujaha ma di hita saluhutna. Halak Jahudi hian do hami, ndada pardosa sian angka parbegu. Alai on do huboto hami. Sian haporseaon di Jesus Kristus sambing do dapotan hapintoron jolma, ndada sian ulaon patik. Dibahen i nang hami gabe porsea di Kristus Jesus i, asa dipintori hami sian haporseaon di Kristus i, ndada sian ulaon patik. Ai ndang dapotan hapintoron nasa na mardaging anggo sian ulaon patik. Alai molo pardosa tardapot nang hami na naeng pintor marhitehite Kristus, nda gabe sitambai dosa do Kristus disi? Dao ma anggo i. Ai hupajongjong do diringku pangalaosi molo hupauli muse naung hulohai. Ai nunga mate ahu di patik i hinorhon ni patik i, asa mangolu ahu di Debata, raphon Kristus i do ahu tarsilang. Ndada ahu be na mangolu i nuaeng, Kristus do mangolu di bagasan ahu. Ia mangolu pe ahu nuaeng di bagasan daging, mangolu marhitehite haporseaon di Anak ni Debata na mangkaholongi ahu, jala na mangalehon dirina humongkop ahu. Ndang habolongkon asi ni roha ni Debata, ai aut adong hatigoran marhite sian patik i, magopo ma hamamate ni Kristus i. I ma hata ni Debata na sahat di hita saluhutna. Amang inang huria ni Tuhanta, hurianta HKBP mengangkat sada topik minggu di hita na tong gabe tema ni parheheon parompuan di tongatonga ni HKBP Mampang Prapatan, yaitu dibenarkan oleh karena iman manang dipintori ala haporseaon. Molo hita manaringoti taringot tu kebenaran, nga hudok bahwa molo kebenaran hapeahanna dibahen tu jolma, maka kebenaran itu menjadi relatif. Boasa relatif? Ala memang jolma i besar dengan dibentuk oleh background masing-masing, latar belakang, jala sian i do boi tubu kebenaran-kebenaran dari setiap pribadi. Alani molo dipeakkon tu jolma, maka kebenaran itu menjadi relatif. Apalagi ma molo dipeakkon tu dunia politik ate amang inang, maka kebenaran itu bisa menjadi salah, yang salah bahkan bisa menjadi benar, karena memang kalau di dunia politik sudah berkenaan dengan kepentingan-kepentingan manusia. Alani do, molo hita mangkatai taringot tu dibenarkan, maka kita akan berkaitan dengan apa yang benar dan apa yang salah. Jala ndang boi terlepas hita mamereng sian konteks na adong di bagasan turpuk on, na mangkatai taringot tusi. Kenapa dikatakan dibenarkan? Berarti adong do permasalahan di bagasan hatiha i, taringot tu ise do na sintong, ise do na salah. Maka ada pemahaman na berkembang di hatiha i, yang manakah yang bisa dikatakan orang yang benar pengikut Kristus, dan mana yang tidak benar-benar pengikut Kristus. Ahu mambahen memang di bagasan slide na adong di hita memang latar belakang orang benar menurut mereka. Hubahen tanda kutip mereka, i ma taringot tu Judaisme, ala memang ndang boi terlepas eksklusivitas nasida na laho mempengaruhi taringot tu hakristenon. Dan ini menjadi seperti standar penilaian, inilah yang benar-benar Kristen, inilah yang bukan Kristen. Ini menjadi sangat mempengaruhi. Jala na parjolo di nasida i ma na sintong, orang yang benar adalah orang yang melakukan hukum Taurat. Yang melakukan hukum Taurat, na mangulahon patik. Jala molo tabereng di bagasan turpukta nangkin, marulak-ulak do ditaringoti tentang patik. Kenapa? Karena memang patik itu begitu pentingnya di tengah-tengah mereka, dalam arti bahwa ini menjadi melampaui hajongjongan ni Kristus sebagai kepala dari gereja, kepala dari kita, Tuhan kita. Jadi alani do tabereng yang benar bagi mereka pertama sekali adalah yang melakukan hukum Taurat. Yang kedua, yang melakukan sunat. Jala tong do gabe mentradisi on di tonga-tonga nasida. Yang ketiga, mengikuti aturan makan halal dan haram. Jadi adong do di bangsa Jahudi taringot tusi, di bagasan tradisi-tradisi budaya nasida. Na paopathon, memisahkan diri dari bangsa non-Yahudi atau kafir. Jadi non-Yahudi bagi orang Yahudi adalah orang kafir. Jadi molo tabereng sian empat hal yang secara umum sebagai standar penilaian di halak i, yang untuk mengukur seseorang ini sudah benar atau tidak hidupnya, maka ini masih terus mempengaruhi jala mambahen na gabe Kristen di hatiha i menjadi meragukan kekristenannya. Boasa? Slide kedua. Gereja mula-mula itu terdiri atas ada orang Yahudi, ada orang Yunani, ada orang Romawi, dan berbagai suku bangsa lain. Boi do tabereng marhite on, dengan pemahaman tradisi yang terus berusaha, terus dipelihara dan dimasukkan, berusaha dimasukkan di dalam kekristenan, maka bangsa-bangsa lain menjadi meragukan kekristenannya. Apa syarat menjadi Kristen? Bagaimana supaya kami menjadi orang Kristen yang benar? Apakah memang songon na didokkon halak i do, ingkon hudohoti hami do sude angka na diulahon halak Jahudi i, asa boi hami didok halak na sintong? Dan ini dikritik oleh Paulus karena Petrus dalam perjamuan makan dengan bangsa non-Yahudi, dia ketika melihat ada bangsa Yahudi, dia tinggalkan perjamuan makan itu. Ini dari sosial, ya. Dia tinggalkan itu. Seolah-olah mengatakan dan membenarkan bahwa tidak bisa ada persekutuan bersama antara Yahudi dohot non-Yahudi. Seolah-olah begitu. Jadi, marhite turpuk on tong do na laho mengkritisi bahwa tidak benar bahwa ingkon gabe Jahudi parjolo asa gabe jolma na sintong manang siihuton ni Kristus. Ini pertanyaan di bawah yang saya miringkan, apakah bangsa non-Yahudi harus menjadi Yahudi dulu agar disebut orang benar? Apakah, molo tahadophon tu situasi nuaeng, apakah kita orang Batak harus menjadi Yahudi dulu baru kita disebut sebagai orang yang benar? Itu na masa di hatiha i. Apakah kami harus menjadi seperti mereka baru kami benar diakui sebagai orang Kristen yang benar, pengikut Kristus? Jala on do na laho dialusi marhite turpuk hata ni Debata on, bagaimana mematahkan berbagai paradigma berpikir yang berusaha terus ditanamkan, bahkan ketika kekristenan sudah masuk. Jadi marhite turpuk on taida bahwa dipatahkan, next slide. Identitas yang lama, ini yang berusaha dipatahkan. Identitas yang lama dibangun atas prestasi. Prestasi aha, amang inang? Prestasi mangulahon patik. Prestasi mangulahon angka tradisi-tradisi. Identitas yang lama untuk hal orang benar ya, amang inang, orang yang benar yang kita bicarakan di sini karena kita berbicara dibenarkan. Identitas yang lamanya yang dibangun atas prestasi, dibangun atas status agama, dibangun atas pengakuan dari sosial, seperti yang jamuan tadi, makan tadi, termasuk pengakuan sosial itu ya, yang dikritik atas Petrus, dan dibangun atas tradisi leluhur. On do na makanya hubahen garis halus di situ. Ini yang mau Tuhan patahkan dan ini yang mau Tuhan marhite turpuk hata ni Debata on, bahwa ndang sian i, tidak dari situ mengukur kebenaran. Tidak dari situ seseorang diukur benar ataupun tidak. Alai di bagasan sada identitas na baru, yaitu bagaimanakah relasinya dengan Kristus. Jadi, molo identitas yang lama dibangun atas dasar relasi dengan manusia, sehingga kita berkaitan terus dengan ekspektasi manusia, ya kan, amang inang? Ekspektasi manusia. Identitas yang lama. Akibatnya apa, amang inang? Molo sai marhite identitas lama i hita marojahan untuk mengatakan bahwa kita orang benar atau tidak. Kita kelelahan, amang inang. Kelelahan kita memenuhi standar ekspektasi manusia. Alai na paduahon yang mau dikatakan adalah seharusnya bukan dari relasi dengan manusia atau ekspektasi manusia, alai ingkon sian relasi dengan Kristus. Marojahan sian aha? Holong ni roha ni Kristus. Karena itu dikatakan Martin Luther, hanya karena anugerah, hanya karena iman. Jadi boi do hita mamereng bahwa sian i laho diarahon do halak i mangantusi bahwa kebenaran tidaklah dibangun dari apa yang selama ini mereka pegang, tetapi kebenaran yang dimaksud adalah bagaimana kita tetap terkoneksi, berelasi dengan Kristus di bagasan ngolunta. Amang inang huria ni Tuhanta, marhite-hite i boi taida bahwa apakah yang dimaksud. Kenapa saya katakan tadi, kalau kita hanya berdasarkan kepada identitas yang lama tadi, na hugaris disi, kita akan menjadi orang yang lelah. Sangat lelah. Hidup ini sangat melelahkan. Alai dipataru Tuhan Debata do hita tu sada identitas baru, amang inang, yaitu relasi dengan Kristus. Apa relasi dengan Kristus? Relasi yang dibangun atas dasar kasih. Bukan karena ketakutan. Bukan karena ketatnya aturan, tetapi relasi yang dibangun karena kita mengasihi Dia, karena Dia mengasihi kita. Apa bedanya, amang inang? Makanya saya katakan lelah. Orang yang hidup dalam rumah tangga yang tidak berdasarkan kasih, tetapi hanya mengikuti rutinitas aturan na adong di bagasan i, dia akan menjalani rumah tangga yang melelahkan. Melelahkan. Alai molo diihot do rumah tangga i di bagasan holong do umbahen ibana adong disi, dia di dalam kasih, apa pun yang dia lakukan tidaklah lagi melelahkan. Dia secara otomatis melakukan semuanya digerakkan oleh rasa kasihnya akan keluarganya. Digerakkan oleh itu. Jadi ini sangat berbeda. Ketika Tuhan mengatakan menaklukkan kepada manusia di dalam Kejadian, amang inang, menaklukkan di sana bukan menaklukkan dengan cara pikiran manusia, seperti polisi yang berdiri di lampu merah dan melihat siapa yang melanggar aturan, akhirnya kita berdiri, ketika lampu merah kita berhenti, tapi kalau nggak ada polisi, apalagi di Medan sana ya, amang inang, apalagi pagi-pagi ya, amang inang, di persimpangan itu, mau merah, mau hijau, jalan itu terus. Kalau nggak ada polisi, ya kan? Tapi kalau ada polisi, taat. Taat. Jadi, ketundukan itu berdasarkan hukum semata, amang inang, hanya akan berakhir seperti itu. Ada batasannya dan melelahkan. Tetapi kalau ketundukan didasarkan atas kasih, saya pernah melihat ada seorang bapak, kebetulan dia Butar-Butar juga ya, udah meninggal sekarang. Dia direktur PTPN. Waktu itu ada acara, lalu saya lihat dia bawa tas istrinya. Dia bawa tas istrinya, istrinya gendong pahompunya. Dia bawa tasnya. Kenapa dia mau melakukan itu? Di kantor tas dia yang dibawa-bawa. Nggak pernah dia bawa tas orang, tas dia yang dibawa-bawa. Tapi kok mau dia bawa tas istrinya? Kasih. Dia melihat istrinya kewalahan menggendong pahompu, dia bawa, "Sini, biar kubawa." Itulah kasih. Secara otomatis mengalir. Bukan karena dia takut sama istrinya, tapi kasihnya kepada istrinya, kasihnya kepada pahompunya, mengajari dia bahwa aku harus melakukan sesuatu. Jadi i do bedana, amang inang. Tidak lelah bagi dia dan tidak memalukan bagi dia membawa itu. Kenapa? Karena dia digerakkan oleh kasih. Jala i do na dimaksud Tuhan Debata na marhaporseaon. Orang yang beriman kepada-Nya ingkon songon i do. Asa unang diida hamu na marhaporseaon i holan palojalojahon. Asa unang taida na marhaporseaon i holan manambai ulaon. Harus apa asa unang songon i pikiranta? Berimanlah karena engkau mengasihi Tuhan. Berimanlah dan percayalah karena engkau mengasihi Tuhan. Jala i do na dipangido marhite turpuk hata ni Debata on, karena kalau patik, tidak ada satu pun yang bisa benar, tidak ada satu pun. Tidak ada, amang inang. Siapa yang bisa melakukan hukum Taurat secara full, 100%? Tidak ada. Karena itu tidak ada itu pandangan ni halak i na mandokkon bahwa, oh, berarti harus ini dasarnya. Kalau memang itu dasarnya, tidak ada satu pun, bahkan bangsa Yahudi sekalipun tidak bisa memperoleh keselamatan. Tetapi Tuhan karena kasih-Nya membenarkan kita semua dengan kematian-Nya. Dan karena itu kita harus mengingat bahwa kita bukanlah orang-orang benar. Dan jangan berusaha untuk mengatakan bahwa kita benar. Tapi sadarilah bahwa kita menjadi benar saat ini karena Tuhan mengasihi kita. Kita menjadi benar saat ini, bayangkan amang inang, najolo angka ompunta i sebelum diperkenalkan Tuhan oleh Nommensen, mereka hidup dalam tataran yang kalau kita perhadapkan sekarang, kok bisa begitu ya, makan manusia, dohot lan angka na asing. Itu. Tetapi setelah mengenal Tuhan, kita dibenarkan, dan karena itu kita dibenarkan karena Tuhan mengasihi kita, dan akhirnya kita menyadari bahwa kita memang bukan orang benar, tetapi Tuhan mengasihi kita, maka kita menjadi benar. Dan bagaimana memperhadapkan konteks ini tentang kebenaran, amang inang? Saya ingin memperhadapkan dengan apa yang dialami perempuan, ya. Bicara au parjamita ate, amang inang. Boi ma huangkat songon na adong di bagasan fragmen nangkin, ala kebetulan angka ama dison. Ai sipata molo dikirim pe angka reel-reel, so na dijaha ate, ibolus do i. Ah, paling itu-itu aja idokkon i do ate, amang inang. Jadi, au laho mengangkat ekspektasi terhadap perempuan, mulai jadi dia perempuan, istri, ibu, dan melalui fragmen tadi dilengkapi ketika menjadi ompung. Boleh slide berikutnya? Ketika menjadi perempuan, ada ekspektasi. Saya ingin kita bayangkan ini seperti yang dihadapi oleh orang Kristen ketika diperhadapkan dengan orang Yahudi, ya, orang Yahudi yang ortodoks. Jadi kita melihat yang pertama, ketika menjadi perempuan, perempuan dituntut apa? Cantik, pintar, sabar, penurut. Ini ekspektasi. Walaupun masih banyak lagi yang lainnya, saya mengambil secara garis besar. Nah, paduahon, ketika dia sudah menjadi istri, ekspektasinya apa? Cantik lagi-lagi, harus tetap cantik. Nah, paduahon, bereproduksi. Seolah-olah ketika tidak bereproduksi berarti itu kesalahan perempuan. Yang ketiga, hemat. Harus tahu ngatur uang. Maka beredarlah di media sosial, dengan uang 10.000 saya bisa masak ini. Nih, ini, ini. Iya kan, Inang? Banyak ya di medsos ya. Dengan uang 10.000 saya bisa masak ini, lalu saya masih bisa nabung. Ya kan? Kita melihat ada ekspektasi juga muncul di sana. Yang keempat, taat. Unang ma nian angka mangalusi on. Olo aha didokkon amantana, olo ma. Unang manjawab i. Keempat, malo mangalompa. Ingkon malo ma tong. Ala parompuan do, adong do na so mandokkon songon i. Ajari jo on da. Na so boi on mangalompa, ingkon au mangajari, ninna. Ninna amantana, adong mandokkon, hubege sandiri. Ini ekspektasi ketika dia menjadi istri. Yang keempat, ekspektasi ketika menjadi, yang ketiga, ekspektasi ketika menjadi ibu. Hemat lagi ya, hemat, mengatur uang. Harus cukup ke semuanya. Berapa dikasih, jangan lagi banyak komentar, cukupi. Yang kedua, perawat. Perawat dia, harus bisa merawat semua. Semua ingkon boi dirawat. Ise pe marsahit di dalam rumah, maka ibu adalah perawat. Yang ketiga, anti sakit. Bahkan ini jadi slogan iklan ya. Karena kamu nggak boleh sakit, ya. Ini berslogan di iklan-iklan. Yang keempat, guru. Ingkon mangajari angka ianakhonna. Molo hurang anakhonna i, omakna i do na so malo mangajari. I do kan na didokkon halak. Berikutnya, multitasking. Harus bisa seperti cumi-cumi, sekali gerak semua dapat. I do kan? Sering digambarkan ini ya, seperti cumi-cumi, tangannya megang ini satu ini, pikirannya lagi lain megang kan? Banyak multitasking. Kemudian yang keberikutnya, dengan tuntutan zaman sekarang, nggak cukup satu, harus bekerja. Bekerja. Tong do ingkon mangurupi. Ini ya ekspektasi, amang inang. Ketika sudah jadi ompung, saya tidak masukkan di slide, itulah yang terjadi dalam fragmen tadi. Saya hampir meneteskan air mata tadi. Kenapa? Itu fenomena sekarang, ya. Mama saya termasuk, saya bantu sekarang jaga, ya. Itu pergumulan angka ompung ate. Angka ompung, molo dilehon tu baby care, day care, molo binereng angka na masa nuaeng, ah, unang ma bah. Asi roha pahompungku annon, manang di ahu ai halak i. Alok ma ahu loja. Hape tong do sada nai rohana mandokkon, boha ma ate, nga ilului angka pargora ahu, ndang ke ahu tarida inna kan, boha ma on inna kan, MC ahu, sai hudokkon MC, MC inna kan, ah, boha ate. Pergumulan lagi. Ekspektasi yang saya berusaha rangkum dalam apa yang saya mulai dari dia jadi perempuan, istri, ibu, dan ompung. Kenapa ya? Pertanyaan bagi kaum perempuan, pertanyaannya di garis miring ya, inang amang, apakah aku perempuan yang benar? Ketika saya tidak memenuhi salah satu ekspektasi ini, perempuan dan masyarakat pada umumnya akan mempertanyakan, apakah aku perempuan yang benar? Apakah aku sudah menjadi istri yang benar? Apakah aku sudah menjadi ibu yang benar? Apakah aku sudah menjadi ompung yang benar? Pertanyaan ini selalu ada di benak perempuan karena ekspektasi tadi. Kelelahan akhirnya. Dan karena itu saya coba mengambil satu dari TikTok ya, karena ini dunia wanita. Boleh diputar saja. Kenapa ya? Setelah jadi ibu, isi otak ini terasa berisik banget saat pagi hari. Baru buka mata, belum juga duduk, pikiran udah penuh. Hari ini masak apa ya? Anak udah bangun belum? Seragamnya di mana lagi? Masuk dapur, tangan masak, tapi otak ke mana-mana. Suami nanti makan apa? Bekal anak jangan sampai lupa. Jangan telat, jangan telat. Belum selesai satu, udah kepikiran yang lain. Cucian, rumah, kerjaan yang gak ada habisnya. Dan di tengah semua itu, ada suara kecil yang jarang diakui. Aku kuat gak ya hari ini? Pagi hari buat ibu bukan mulai hari, tapi sudah berjuang, bahkan sebelum benar-benar hidup. Kenapa? Wanita, pergumulan perempuan, pergumulan istri, pergumulan ibu. Dan karena itu, dengan itu semua kita bisa melihat kalau kita mendasarkan apakah saya perempuan yang benar, istri yang benar, ibu yang benar, ompung yang benar, maka saya akan kelelahan. Lelah kita, amang inang. Holan mamereng fragmen nangkin pe, adong na naeng songon i? Holan mamereng video nangkin, adong do naeng, i do tutu. Adong na naeng tangis muse. Kalau ekspektasi manusia menjadi dasar kita mengatakan saya ibu yang benar, istri yang benar atau tidak, maka tidak akan ada pernah benar. Tidak ada yang benar kita. Tidak ada yang benar. Tetapi karena firman Tuhan hari ini, Tuhan mau katakan, jangan dasarkan itu pada penilaian manusia, tapi dasarkanlah pada relasimu dengan Tuhan. Apa yang Tuhan katakan, bagaimana kita menjadi seorang perempuan? Apa yang Tuhan katakan, bagaimana kita menjadi seorang istri? Apa yang Tuhan katakan, bagaimana kita menjadi seorang ibu? Dan bagaimana kita menjadi seorang ompung? Dengan firman Tuhan hari ini, kita diajar untuk mendasarkan bukan pada apa yang manusia jawab tentang kita benar atau tidak, tetapi bagaimana relasiku dengan Tuhan? Itu dasar penilaiannya. Bagaimana sebagai ibu, istri, perempuan, ompung, bagaimana relasiku dengan Tuhan? Bagaimana relasiku? Karena songon na hudokkon nangkin, amang inang, kalau kita melekat kepada Tuhan, kalau kita menjalin relasi dalam kasih kepada Tuhan, maka kita akan digerakkan untuk mengetahui bagaimana mengelola semuanya dan tidak merasa lelah. Tidak merasa lelah. Tarimang-rimangi do, inang, sian dia hagogoonta i mangulahon i, sian dia habisuhonta mangulahon boi diradoti sude? Debata do mambahen i. Jadi bagaimana supaya kita bisa melakukan semuanya? Kalau ada ibu yang sedang lelah, perempuan yang sedang lelah saat ini, ada istri yang sedang lelah saat ini, mari koreksi relasimu dengan Tuhan. Ketika engkau berelasi kuat dengan Tuhan, engkau akan selalu tahu untuk bangkit. Dan karena itu tidak pernah, walaupun ada lelahnya karena kita manusia, tapi kita bisa bangkit terus. Tidak ada kata putus asa. Kita bangkit terus, kita bangkit terus. Dan kita bisa terus mengasihi, mengasihi, mengasihi. Bukan karena kita menerima, karena kalau kita berharap dari dunia tidak bisa, tapi karena kita merasakan kasih Tuhan dalam setiap persekutuan di dalam Tuhan. Termasuk tadi sudah diminta oleh Ketua SPH, apabila masih ada yang belum bergabung, mari bergabung. Jangan pendam sendiri. Jangan mengandalkan kekuatan sendiri. Jangan menantikan hanya penilaian dari manusia di sekitarmu, tapi dekatkan diri kepada Tuhan. Tuhan akan berbicara, menunjukkan kasih-Nya kepada kita dalam setiap persekutuan di dalam-Nya. Ini yang Tuhan mau untuk kita lakukan. Tidak ada satu pun kita yang benar, tetapi Tuhan yang mengasihi kita, membenarkan kita ketika kita mempercayai-Nya. Dan karena itu, dengan firman Tuhan hari ini, inilah yang menjadi kekuatan bagi kita, termasuk para parompuan, istri, ibu, perempuan, ompung, apapun peranan para perempuan saat ini, apapun yang sedang Tuhan percayakan kepada kita saat ini, marilah kita mengandalkan untuk melakukan semuanya dengan selalu mengingat menjaga hubungan dengan Tuhan. Menjaga hubungan dengan Tuhan. Karena semua ini bisa diatasi dalam kerangka hubungan dengan Tuhan. Selama hubungan dalam Tuhan ini kokoh, ini bisa kita angkat semuanya. Dan karena itu, jangan sampai tipis hubungan dengan Tuhan itu. Kita akan retak, hancur, putus asa. Dan ini yang Tuhan inginkan untuk kita disampaikan kepada kita semua. Siapapun yang sedang merasa lelah, para perempuan HKBP Mampang Prapatan, seperti yang kita katakan di beauty class, perempuan HKBP Mampang Prapatan, cantik, cantik, cantik. Yang biar makin muda semua, ayo ikutin ya. Perempuan HKBP Mampang Prapatan. Nah, berarti sekarang supaya dipuji sama amanta ya, amanta dulu yang menjawab, ya. Amanta menjawab, perempuan HKBP Mampang Prapatan. Kok kayaknya muji susah banget ya? Padahal beneran cantik loh tuh, cantik semua loh. Ayo, perempuan HKBP Mampang Prapatan. Iya, jadi ini yang Tuhan mau. Orang yang dibenarkan karena iman pun tahu bagaimana dia mengasihi istrinya. Dek, bagaimana mengisi kasih istrinya supaya bisa selalu berada di dalam kasih dan menjalankan rumah tangga dalam kerangka iman kepada Tuhan. Inilah menjadi kekuatan bagi kita semua. Majulah perempuan, jadilah perempuan Tuhan, dan selalu jalin hubungan yang kuat dengan Tuhan. Maka kita akan menjadi perempuan yang berhikmat. Amin. Kita berdoa. Bapa yang maha baik dan penuh kasih, kami sungguh bersyukur kepada-Mu apabila Tuhan selalu, Bapa, kami merasakan dalam kehidupan kami ini bahwa Engkau begitu mengasihi kami. Dengan kesehatan dan nafas kehidupan Kau anugerahkan, Tuhan, selalu bagi kami. Kami boleh menjalani segala apapun yang kami rencanakan, apa pun yang menjadi rutinitas kami, oleh karena Engkau selalu dan terus-menerus mengasihi kami. Dan Bapa, dalam persekutuan kami saat ini, dalam sukacita kami memuji Engkau, secara khusus dalam acara Pareon Parompuan di HKBP Mampang Prapatan. Engkau, Bapa, telah mendengarkan puji-pujian kami bagi-Mu yang lahir dari iman kami, yang merasakan, Tuhan, kekuatan yang daripada-Mu. Hanyalah Engkau, Bapa, yang menjadi kekuatan, Bapa. Dan karena itu, Bapa, Engkau menyampaikan kepada kami, Bapa, firman-Mu yang juga menjadi kekuatan bagi kami, Bapa. Agar kami menyadari bahwa hidup kami tidak seharusnya berjalan dalam apa yang diharapkan manusia atau ekspektasi manusia, Bapa. Karena itu hanya akan membawa kami ke dalam kelelahan hidup yang mungkin saja membawa kami kepada keputusasaan. Tetapi, Bapa, Engkau mengingatkan kami bahwa kami semua dibenarkan karena iman, bahwa Engkau, Tuhan, membenarkan kami karena Engkau mengasihi kami. Biarlah, Tuhan, dengan landasan dan ingatan akan itu semua, kami menjalani hidup kami dengan segala peranan yang Kau percayakan kepada kami, terkhusus sebagai perempuan, kami bisa menjalaninya dengan rasa kasih kepada-Mu, sehingga dengan hikmat-Mu, Bapa, kami menjalankan semuanya selalu seturut dengan ajaran-Mu. Bapa yang baik dan penuh kasih, berkatilah, Tuhan, seluruh kami yang ada di tempat ini, satu per satu dalam keluarga, Bapa. Kau berkati dan ikat selalu dengan kasih-Mu, Tuhan, yang menyempurnakan kami di dalam segala kekurangan kami. Dan kiranya juga Engkau memberkati anak-anak kami, Bapa, dalam menjalani pertumbuhannya dari mulai yang kecil sampai yang paling besar. Engkau berkati, Tuhan, agar selalu dalam lindungan dan pengajaran-Mu. Engkau berkati, Tuhan, bahkan anak-anak kami yang sudah berumah tangga, agar selalu memakai dan menjalani rumah tangganya, Tuhan, dengan selalu mengandalkan kasih-Mu saja, Bapa. Bapa, kami juga berdoa secara khusus untuk semua, Tuhan, parompuan yang ada di HKBP Mampang Prapatan, Bapa. Bahwa hari ini kami harapkan membangkitkan para perempuan HKBP Mampang Prapatan. Biarlah apa pun yang sedang dirasakan para inang kami saat ini, yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu ketika kami berdoa saat ini. Apa pun itu, Bapa, ketika kami bersama-sama melipat tangan saat ini, menundukkan kepala berdoa kepada-Mu, kami letakkan semua ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kami percaya, Tuhan, dengan kasih-Mu Engkau akan campur tangan, membantu kami menghadapi apa pun dan menjalankan apa pun yang Engkau percayakan untuk kami jalani saat ini. Bapa, terima kasih buat penyertaan-Mu kepada semua parompuan, Bapa. Kami percaya semua boleh kami jalani karena Engkau, Bapa. Kami berdoa untuk seluruh jemaat-Mu, apabila Tuhan tidak bisa hadir saat ini bersama-sama dengan kami, Bapa, secara khusus yang sedang dalam keadaan sakit. Kami berdoa, Bapa, untuk jemaat-Mu, Nata Desmanik, Pesta Robert Siahaan, Sihol Ambarita, Buha Hasudungan Silaban, Sintua MG Hutajulu, Jamer Karo-Karo, Nyonya Lumban Kun Priskawati boru Limbong, dan Nyonya Kanaria Siahaan boru Sianipar. Bapa, kami memohon akan kasih-Mu menyertai mereka, memberikan mereka kekuatan mengalahkan, Tuhan, penyakit apa pun yang saat ini ada, Tuhan, di dalam tubuh mereka. Kau berikan mereka kesehatan agar kami boleh kembali berkumpul, Bapa, di dalam rumah-Mu, memuji dan memuliakan nama-Mu. Bapa yang baik, kami berdoa, Tuhan, untuk semua yang sedang bergumul, baik sedang mencari pekerjaan, Kau tunjukkan yang terbaik, Bapa, yang daripada-Mu, yang bisa membawa masa depan yang cerah. Yang sedang merindukan kehadiran pasangan hidup, baik yang dirindukan oleh pribadinya ataupun dirindukan oleh orang tuanya. Biarlah, Tuhan, Engkau menunjukkan pasangan yang terbaik kepada anak-anak kami yang sudah dirindukan untuk menikah, agar Engkau berikan yang terbaik yang daripada-Mu, Engkau yang memilihnya, Bapa. Karena ketika Engkau memilih, maka itulah, Tuhan, yang terbaik untuk anak-anak kami. Yang sedang bergumul tentang keturunan, Tuhan, kami mohon Engkau memberkati ibu kandungan dan juga Engkau berkati ayahnya, Bapa, agar kiranya Engkau tambahkan sukacita di tengah-tengah keluarga itu, Bapa, dengan kehadiran keturunan yang mereka rindukan, Bapa, dan menambahkan sukacita bagi kami di dalam gereja-Mu, Bapa. Bapa yang baik dan penuh kasih, apa pun yang akan kami jalani, Engkau berkati, Tuhan, gereja-Mu ini, HKBP Mampang Prapatan, dari mulai Amang Pendeta Resort, Pendeta Fungsional, seluruh sintua, seluruh pelayan, Tuhan, yang melayani di dalam gereja-Mu. Biarlah Engkau pakai kami untuk melakukan semua pelayanan kami di gereja ini dengan membawa kemuliaan bagi nama-Mu. Engkau berkati seluruh program yang akan kami lakukan, termasuk menjelang pesta Gotilo nanti. Biar Engkau membantu semua panitia yang turut serta bekerja, termasuk Tuhan ketika acara hari ini untuk Parheheon Perempuan, Engkau sertai dan Engkau jagai dan Engkau sempurnakan segala persiapan kami, agar sungguh-sungguh menjadi penuh sukacita Tuhan dan menjadi kemuliaan bagi nama-Mu. Bapa, segala harapan kami ini kami sampaikan ke dalam tangan pengasihan-Mu, Bapa. Kabulkan dan sempurnakanlah doa ini di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Amin. Marende ma hita, huhut tapapungu ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Hami mewakili segenap parhalado HKBP Mampang Prapatan, secara khusus di ari parheheon parompuan sadari on, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Horas.